Wangalizi watukufu wahe CDN, Comores Dunia News, hama nde namna mwaziona ukana osiku wa leo, ngasi randzi nda pvanu place Stalingrad. Nasi karidjo subutu rirohe pvwasi na kari parse mwananyasi fundi Fahari, rimrenge baishe makalima mayili. Mwananyasi Fahari, nganyi wakati mwindji hayini makati, ngamdjao pvanu, mdja mwambe eze ndrongoo ndziro zidjiro pvo ntsi dju. Ye ba kamtsuamini ya ukana owakomori wo kwatsuona ze ndrongoo ndziro zinu, ye ba hudjo djitekeleza namnadje kwezi? Ya mwando ndizo ndo hamba إنا لله وإنا إليه راجعون. Ndo Mwenyezi Mungu yamrehemu, yarehemu owana wa randwa hitswa, yarehemu wafu wahatru pia, ya rifurahishe ndingosi ho mwangamio wahe madhwalimu wa. Adunga yapvo, ndo yeshelezi za barabara. Ngarandzo ruwanise, watowe rulilira besha, ilo muhimu ndo yeshelezi za owandru waikayao. Ngwaonao mbi zo djiri, kwatsu zilani, kwatsu zamba, kwatsina ndrongoo wafanyao, sha wadaza, haina usiku sore dja pvanu, dja pvanu Fatiha. Awake, iyo tsi nde ya lazimu, ka ulazimu wandru wadjuwe ndingosi, itafidie. Hauka owana, iyo nde twamaya ya ntsi, owana, iyo ndo ndroso, owana, iyo nde avenir ya ntsi waikayao wandru wafikirio. Wao ndo walio ne ze nvu, wao ndo wadziha, wao ndo wafanya zihazi. Watsungo urwalwa hitswa, owa waro hitswa, oona wandru hama tsi djao. Nirudi niparo wakomori nambe ngammonao, wandru ngwaulwa wao, orudi wodharaulwa na urendwa malaba, na iyo nde midji yahatru yontsi pia. Karina amba Ikoni basi, karina amba Mitsamihuli bahi, karina amba Mvuni bahi, karina amba Ziwani, hau Moroni, emidji pia ngetsungo ulwawa. Halafu, rorudi rodharaulwa, rosidjiniwa, rorendwa mamba inu tsona mana. Hayizo watukufu, il est temps ya uka wandru wala muheli ngosi, niambie mafundi watru ya uka ngammonao, ya uka mndru hitswa, ya wa mengoni mwa madhambi madziro baada shirk. Ngayadjiriyo, e mafundi watru wadaza, e makhatibu wadaza, e makadhi wadaza, e mufti wadaza. Zabari, ndo uka owandru warendao zinu, wao ndo wandru wawanika mna riyali. Sha wadiwaza ha Mwenyezi Mungu. Nambie mashababi ya uka ngasi hunu, ngarilao, ngarinwao, ngamonao zinu ngarizandzao, ngariziparisao, sha ngari msikini yaoni. Na nyinyi ngamtsuko hamba kamdjarandzi, na pvo ngapvo wahadja kamdjadjuha. Owastaarabu wala pvo ntsi dju pvanu ngebidi yo wadjuhe ndingosi, waonese, orilo harumwa ze ambassade, rilo karibu neze ntsi zinu, wapveze haraka, waonese e masikitifu, waonese e mahoza yadjiriyo harumwa entsi yahao ya uka leo, mwade mkomori Tanzania ngutsoni hama mba inu tsona mana. Leo, wandru ngwaulwa wao, ndo wafanya complicité, ndawo na mashirika, na wanadamu, na ma médecin. Donc, ze ma médecin wa Komori ya uka, ika ulazimu ike, usubuti mwazi harumwa ze kartasi ya uka wewe motro yaremwa bali yangamia na izo zontsi pia. Sha mdji ya ngamrao dje ya kishenzi, na nyinyi na washenzi, ukafiri ndo mufanya wapvanu, uka mndru yaremwa, utsokandza yamwangalie yamswanye, nge vidéo yake au courant, ya uzise masuala, harumwa e consultation na izo pia, ili yadjuwe, eka mndru yaremwa bali, apvo ngapvo sumu yapvo, apvo ngapvo produit yapvo, apvo djau djau. Sidjo fikiri ka pvala mndru yapasuha, mndru yaremwa shoma, mndru yaremwa shona. Zinu izo zontsi pia, owandru wanu waka uzitsatsaza, nishukuriyo omdji wa Irohe ya washindi, pvo wasubuti wadjipvenu wana kabula wambe ze ndrongoo zinu. Basi nikao bidi rizambe si wa Ikoni, bidi rizambe si wa Mitsamihuli, bidi rizambe si wenyi Aimani, bidi rizambe si wenyi. Haina mndru wako haralwa hitswa pvo ntsi dju hatru, sha omdazo unu utsongeza ngapvo continuité. Au moins, utso ushinda hata hata, ngena yadjoshinda, na ndo udjuha yarengera kambili, yambe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaritole madhwalimu wanu, yawatubise, Mwenyezi Mungu yadjaaliye rundane na wandru wadjora Mwenyezi Mungu wadjoka waaminifu, wadjoka waadilifu, harumwa entsi yahatru. Mwananyasi fundi Fahari, ngarishiyao harumwa ze risati za Beit Salam ya ukana Sheihani hatolwa directeur ho Comores Telecom, ngemkinishihao, ngarizamba ondrokana, ngemkinishihao yadje harumwa opposition. Yeba ngamdjoka umkubalia, yeba kamna ka umkubalia, yeba suala djilo hudjo djitamka namnadje kwezi? Suala muhimu oka journaliste mwanama Yasini wahandza unizingamanya. Sha, izo ndizo raka uziyo mbele ya, tsena mi uomba daima ya ukana, اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. Mwenyezi Mungu nadjaaliye madhwalimu waridhulumu yo, watsambalie, walawane, apvo ngetsa zinu ngezidjo makubudi. Eka hadjitso, harambuwa uka hakadaye na wanadamu wayi. Eka harambuwa ya ukana ewe wandru yakadaye na wala tsi nde ya lazimu. Eka harambuwa uka ngapvo mbi zadjiri, mwanadamu Isilamu hotubia, niredjezo wenyezi haki zawo. Eka harenge mba hindru, watsowa ndzia ya haki, ndaye no wandru yakadaye nawo ngebidi ya iredjeze au ya zambe, wandru wadjuwe. Eza pvili, eka haono ya ukana inda ila dhuluma yaka uyenshi, ngudjo yaangariyo wananya wadhulumiwa, wo yawaniliye, ahlan wa sahlan. Mimi tsi nde mwenye opposition, mi tse nda tushindo si ya mndru. Eka mndru hatubia rayi djafa, iyo ndjema. Apvo nge apvo, eka haono ya uka hakika Azali ye mwanadamu mwi, hakika nguyenshi harumwa dhuluma, nguyenshi harumwa ufujari. Yapvo, sisi ridjo djibiwa, enge haina mndru ulo daye na Azali, yaramboka, eze ndrongoo ngezidjiro nayi, yadje yangaliye owananya, nafikiri ukana iyo nde yadjoka ndjema, uka ili rike pvwadzima pia, ritowe wanadamu wanu, mwana mama. Mwananyasi fundi Fahari, ngasina kadiria ya mwezi pvanu, mana ridjuwa amba mifumo mine ya kamili, rangu iho Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, Ntsoma hafu, grève hareme. Hunu Colonel Azali Assoumani bwana heri, ngedjumwa misafara, hwenda na hudja hama manga, kizidja mwafilisha. Yebe suala djali ni udjo djitamka namna djikwezi. Mwana mama, mbi hurisala muhimu harumwa esheni nyitukufu yahaho, mwana mama Yasin, Comores Dunia News. Erisala ya mwando nipve haho, ngambe ambiyo, owandru waheze parti ya uka pvanu ngasi harumwa urgence karitsu wa ulinda voti. Motsi, ya pvili nambi haina mndru mstaarabu ulo pvontsi dju pvanu, nimwambiye ya ukana, namwonese ustaarabu wahanyu ne sharia shahanyu dingosi, ntsilo hantsi ukana nyi ma spécialiste wa urumati. Namwandzihe ze barua mbehe ambassade ya Tanzania ya uka kwatsi ma sérieux, namwandzihe ze barua mbesheye CAF, mbesheye FIFA, mwambiye ukana karitsu handza pvare wa mpira Komori, ba kapvatsi wandru uvirilia mpira Komori, owaliyo, yala mafujari, yala makatili. Eza husu Azali, Wakomori ngwadjuwao ya uka esha djo fanya msomo, shifanye unono, shifanye ze haki za Wakomori, Azali harenge mso pashia, yeono Wakomori, mamba hindru itsona mana. E maulama wadjo mwambiya ukana ngodhulumu, intsi lezi amini wazinda, izo zontsi pia. Harimia, hatolwa, wao ndo waka uhimili ya Azali, sha Mnyezi Mungu djo djaaliya uka shatit shamlahum, ya watsambaze omkowa hao na izo zontsi pia, ya wafarikishe wontsi pia, ili eze nvuu ziredjeyi harumwa walo ne haki, ba inge ngasi sûr et certain, ya uka e haki ngaridjo huiparisa, hauka nende hata dua ya mndru yadhulumiwa yeke redjeyi. Haizo, waono wasikini hao nde matswi, nde malaba, nde matswi, nde malaba, wambao Azali ya continuer hata 2030, alama ndazi pvi mzionao, yakaubidi mwambiye Azali yakaye. Harumwa entsi iyo 15 ans, 15 ans, maha 15. Leo ngasi 2023 kapvatsi madji, hata capitale kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi mahakama, kapvatsi amani, kapvatsi twamaya, kapvatsi hazi. Nge apvo mndru mwendza akili ya balighi, yamba ye Mkomori, ye Isilamu, ye watwani yangu subuti yende yahimiliye mndru wa manduwo. Apvo ilo daba, ilo daba, haukana, ngapvo ndrongoo za utsongeza mndru ya insurance. Ngapvo ndrongoo za utsongeza mndru ya enshi, nge wambiye ukana arudi ucontinuer. Ngamdjo riwaza ze lapitali yazifanya, ngamdjo riwaza ze likoli yazifanya, ngamdjo riwaza ze terrain yazifanya, ngamdjo riwaza. Hunu nge mlo kana hafanya almaarufu. Izo nde zambishi hao. Ila eka isaidiwa riali 10, harenge ze riali 9, ngutsonenda nuhudja. Nayo Wakomori, ngapvo matswi yahe, yadungo yapvuwa, na mapedza yadungo ndawo ifilme, udja wana batsa inu, tsa inu, tsa inu. Sambi hambwa hawa. Lapitali, yo ensemble. Ngapvo ma médecin, ngapvo ma infirmière, ngapvo eze dhwamana pia, ngapvo urahafu, ngapvo malalao, ngapvo ze pharmacie, ngapvo, bon, ngapvo nidhwamu. Iyo, yanu matswi yende yarengwa, yamba ye ma député, ikao lazimu wavoti budget ukana, ngasina 10 millions, par exemple. Yapvo narenge 2 millions riangalie santé. Narenge 2 millions riangalie éducation. Narenge djao. She budget ya Komori, yetsu warenga, ayi lapitali yo ihisi, ngapvo yahisi. E ma médecin, eze scanner, eze IRM, eze radio. Sha ngapvo budget, ngapvo budget. Ngapvo budget haramiwa ya presque 3000 euros heze campagne. Colonel Azali Assoumani, hasa harimia ye budget iyo, ngurumia harimwa ze campagne zahe. Azali. Engotsaho budget na ipvitse na kwezi. Pvanu, wandru djo hamba continuer. Ino wandru wadungu wambe tsi muka continuer combat. We imbi yatsuka kufanya ndrongoo yambe timizi. Sha kuna uona mndru yambe nguswaliso. Katsushindo some alhamdu. Katsushindo nika wandru madji au mwenje. Yarudi yambe kana ngwandzo wendele. Ngwandzo wendele nda uvibo daba. Ngapvo pare zatilwa, urambio ka hata pare Ndzuwani, hata pare Mtsudje, hata Fumbuni. Zindzia izo ngutsorambia. Pvanu za handani ndizo nambao, ngaritsungo urenga, rwelezwa kila ba, halafu mndru yonza elezwe kiankili, yona mamndru ngo mdjowi. Pareil, wewe ngawe Farantsa, ngawe Paris. Pareil, iyo wasail, iyo ndzia, iyo twariki ya mndru upvira ha amani na usalama, de point A vers point B. Ushiliyo. Ngolao pvanu waswili pvanu. Sha pare kutsamba ngodo pvanu ndo undinga wa barino, ndo undinga uya ntsini mwa ngama uya chao. Za bari, ngapvo barrière, ngapvo mendje, ngapvo traçage, ngapvo panneau, ngapvo wandru wapviriliyao pare. Sha eka uda urenge ba goudron, unikoralishi wende uhulu ba goudron ya 200. Udja wende uipvitse. Ngammonao, ngammonao. Raisi, tsi pare. Ma fonctionnaire hari ngwalipvwao tsena. Wandru wa binu kushuke mafundi tsa wanu wa indi. Sha nda walafanya hazi harumwa ze idara. Eka mndru hambilwa. Wala kapvatsi ma fonctionnaire apvasa Komori. Ewa. Kapvatsi ma fonctionnaire Komori, wala wamezi woko, e mahala ndo yamenye djumwa, ngwatrodja magontsi hamba na mundunge hunu. Mahala alo na bundjilio ngwambo na mundunge hunu. Wono bo mweza tsumwena, e mwana ahe pia, wala watwana. Ya, wanu watwana wa Azali, ne mwana hahe na habari. E kudjaneza djiri Fumbuni, harimia hatolwa. Na pvo tsamba harani kwa mapesa. Yaredjeze ola candidat ya kaubidike kadjarengo. Hala hamba yatowe Docteur Salim. Djana wende wandziha. Kartasi ya u licence harimia. Ikazwa le 27 décembre, na pvanu leo ngasi le 10. Wanu, wakaza le 27 décembre, na pvo ngasi le 10. Wanu walevi matswi, yanu, wanu walevi, ngamzionao. Mndru kulo haya fari mwabali wende wamba, yo chao. Apvo nge, o wanazidjana watukufu wa irohe wazamba pvanu. Endo kotsi utsikana pare, endo kotsi utsikana djao. Eke wadzwe ya udwenda wohula wanadamu. Wo ulili wa mna riyali, tsi wa irohe ya washindi. Tsi wa irohe ya washindi. Fundi Fahari hunu, apvo nge, hunu. Azali na tawende za ya rentsi ngoza kana kwanza rumetsi, bene matswi ya mdunga, benge, ridjuwa riwono ze lapitali, riwono ze terrain, riwono ze loteli, riwono e amani, riwono e ndrongo ya mwando, ndo usécuriser wanantsi. Haina dhwamana yo utrende angalie namna wandru wadjo ishi harumwa amani. Uvirilie mipaka, uvirilie ze idara. Hatiye ze idara za kahula mndro pia. Hauwa wandru wafu, hafungu wandru. Wanu ngapvo warimwa mizinga, sha wanu kamtsudjuwa waliswa ze sumu na warumilwa masahiri, na woda wala soma barini ine ze fidiya. No warabu wahamba ukana wa makhafiya a'dham. Apvo nge, wanama watukufu nge lazimiyo muyelewe ya uka. Ngamu imagine wo mndru woyi, wafu wandru hata mba condoléances, na pvo ilo ndele jeshi laho, izo nde zembwa zaho, nde zitsimba ze mbi zinu. Ede ze dhahabu wazihiba, ede wandru wenda wafungwa, ede wandru watolwa mwazini, mapvani bo Ismaila bawe imongoni mwa wanazidjana wikaya Mwenyezi Mungu djwali pvaro, wawaniyao bwana inu, wakao ndo itsanda ya waralwa hitswa wontsi pia pvao. Apvo nge, ngiyo muhimu, ngiyo muhimu hukana, wandru warentso ulaba wa ukana, continue, continue, be haina mndru ulwa wa pvanu, haina mndru ufungwa pvanu, haina mndru ya dhulumishiha pvanu, wandru ngwadjo wanyise madhambi, au kwamba haina mndru waikayao hasaidiya dhwalimu, wadjo partage. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط مستقيم وقفوهم إنهم مسؤولون. Rambilwa وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Itsudo saidiya na wadui, ndo pvo tsoka usaidiya beni. Daye na Azali na msaidiye na wandru wako, kwatsina ndo kati widzi na ulevi na urahitswa na madharau. Apvo nge yapvo, kapvatsi mndru ulo na akili, udjo amba Azali ya continue, eba ndapvo yalisa hidja tsuko continue. E ma joueurs, eke ma entraîneur ngwaona Real Madrid, au Barcelona na wala ngwarao, uone jero la katsudjwa hime place, katsudjwa hura, yo umtowa hasisi mndru adji. Na mnabi président ulo, harumwa ule mengunu, upashiyo rane le dabalini. E ngilo na mvio. Sha zinu loteli, wanu wandru wadunga nonao, inu sécurité na izo zontsi pia, izo nde zangamizao, inde pvana pvoko, eni udjo amba Azali ya continue, ilo daba haukana, mndru andisa ndo nge adjo amba azitimizi, sha we ikatsina yandisa, zo ndizo rakandza rizambe pvanu, e risala ya mwiso, nde yahe mafundi wadaza, ola Bazira Pili, mdjomba hahe harudi hasisi dzaha lelo, sha Mnyezi Mngu ngu mmono o unafiki ya belo wa Komori, hambe ke mndru hakome ya mdjomba hahe ngudjo enda yampweshe itswa, mdjomba hahe lelo, aendjeza itswa sha mengo mine, katswamba ndrongo sha ngodo yandji harumwa deba za mapitsi na ulaba, yado hamba no ile ya rohoro wandru, sha Mnyezi Mngu nguhulindo. Kengo wena matswi wa rohorao, ike we mstaarabu na djau djau, sha kutswamba izo Mnyezi Mngu yadja nizo, ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا, basi Mnyezi Mngu nguhulindo, ndawe ne mafundi hama ndawo, yauka mwamba na mbalighishe, بلغوا ما أنزل إليكم من ربك, kamtsuzamba. وقل الحق من ربك, na mwabiza kweli, فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Izo ndizo nakandza nambe. Fundi Fahari, masuala matiti rikaze kifu. Ngasina kadiri ya mfumo pvanu, ngasina mwanamshe hatru, yalara ndzinda iho Bushini, hafarikana ne dunia pvontsi dju, hata mpaka ndapvaha, ni procureur général, ni ministre de la justice, kapvatsi hata mndru yadjitamka harumwa le suala linu. Yeba kusona kai ilo twaramuo lo pvontsi dju. Kapitali ya kamili, ya mnati mtiti hama ndola, mabilanga polisi wao, yoda mwa watso mwenje, watso, majeshi wa uvirilie polisi, wao ndo wa uvirilie amani, haina pvahanu, wakaze wamba ngone kamera na izo zontsi pia. Sha, owendji wa ula wao, walanda wao ndo wa wao, apvo nge apvo kwadjadjo djawabu ya nketi. Wao ni wasikini wao nde matswi, amdzambo ndo, matswi ya maprefe, watsona mba ndrongo ya duniani, eka tsi ndo ukana waabudu Azali ne CRC sha, kana henda waeshe, au kana wandru wadjondja mroni, ngwadjo hamba, eba nyi mazefu wahatru, eba nuka kapvatsi mba ndazi pvanu. Ngwadjo hamba ukana sontsi pia rindjia mroni, sasi ngasi mroni. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. Ngwadjo amba wandru ikao mdunga ni nyi mazefu. فهل أنتم مغنون عنا نصيبا, basi ngwadjo amba ukana, قالوا إنا كنا فيها. Sontsi pia ngasi harumwa omndro. Apvo ngena mtwi o wandru wao, kapvana ubulwa, tsi procureur, kapvatsi mba mndru djo bo enquête, hasibabu ya uka wao ndo wazifanya, wao ndo wawapvua. Sha Mnyezi Mngu ye mhuu, almuradi ye ngudjuo ezi wafanyao. Reka watsatsaza, reka wapvenua, na wareme koti, na wapve zigelekele. Sha Mnyezi Mngu ngudjuo ukana, wadjua uka weye mwino, amba ngwamdunga hao hamba iza intérêt, ba ingi yadjo uwa wana wafe, na wampvule zigelekele, na wapashiye wende, Mnyezi Mngu nguono. Djana tsena, muone zadjiri hozi. Ndo enda bala gari ndapvo ndisa wandru wao wafu. Izo zontsi pia ndapvo yadjo kana, kana ufungwa, kana uhukumulwa, kapvatsi mba enquête, kapvatsi ya ukana watsahe samaha. Sha ndo urara wende na compromis za ulipva wandru wambe makartasi mtsionike ze papier, mtsionise ndrongo izo, Mnyezi Mngu nguziono. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Na mtsatsaze hombeni wo Mnyezi Mngu ngudjo mhukumuni. Fundi Fahari, harimwa ye constitution yahatru yahe sharia sha Komori, naam, raisi yeka djuhenda mandandraru. Na pvo hunu, ngarishao ukana Colonel Azali Assoumani Bwana Heri, ngutsande 2024. Eba kutsona kana pvanu ha violé ye sharia sha hentsi. Pvanu kadja violé inde yasa, we mndru mweza shonga, hauka ngundjo Misiri na ranganya, katsina ndrongo za mradi yazifanyao. Tsi ndaye, nde malaba ya msaidiao, ya uka mimi, je ne suis pas fier, ona mndru utsudjuwa uvaya, utsudjuwa urongowa, enda pvahanu yatsona hata mba étiquette, yatsona mba responsabilité, uonesa ukana pvanu mi ngamwakili ntsi, sha ndo henda dje mdjufumo, dje masasa, yamba o shofera mdjinga, ende yado ripvasheo, eli la pvaunda livilila, e ila mirongo nda ivilila. Lirende haseho harumwa entsi yahatru hasibabu nde mwene fuoyi. Apvo nge, eke hamba ngwandzo yafanye mandat ya saya, waudu wanafiki wadjo humbulia. Sha mndru wa madoyi, enge wanu wandru walo na ubinadamu, ikao bidi kenge lapitali zilera zinu, au ikenge mazamoni, eka hadjo dzihwa pvo, sha ntsu amini eke woyi mndru pvoko eka rifia, djauri mparisa, eke woyi hadjo dzihwa uka, mdzadze Sharifa ho Salima Dia Itsandra hamba, na mkera dhibo Fahari, eke bwana woyi hafunga ngawe daono wandru, yatsi dzihwa ba woyi ba inge hafwele pinda mkini lende la tambishe, o wafu wahatru ne makoko hatru watrende iho. Hena mna wari yawe shari shahe atele pinda, wandru walirao. Apvo nge, uka ngwandzo yafanye mandamani, yanena djau djau. Witsi mwanadamu ufikiri ndrongo za shani yange yadjambe kujistehi. Witsi mndru wako ngudjihisi na mparo ya kibinadamu. Marahaba mendji mwananyasi Fahari, apvo ngaridjo hulibere, marahaba mendji. Rimwambiani ukana ngasi randzi nda pvanu, Place Stalingrad, baanda rafilme maandamano mbali na mbali, yakaufanyisha pvanu na shishala mbali na mbali zaridjiliya. Sho kedjadjo mkinishiha, rikaze kifu, pvatsina ukana ritsahe mwananyasi fundi Fahari, yareleze rayi zindji na masuala mendji rakandza rimuzise, na umwambiani ukana e video yahatru inu, ngamdjo hiparisa harimwa YouTube yahatru, Comores Dunia News, nanyi mkamwa mwedjane mwana hanyu Yasini, randzi nda pvanu Place Stalingrad, randzi nda hunu Paris, yapvo hata mpaka ndapvo, ze djamaa pia salam, ahsantum wa ila lika, ngaridjo uonana, wakati undrwadji, eka ola mfobo wa roho, ola ramba mze halakal mauti, haririhiza, yapvo ndo tsobushuriya wala wananyasi walo harimwa ze lapitali mbali na mbali, unono afya, nana walo harimwa ze prison mbali na mbali, Mnyezi Mngu yadjo udjaaliya warohe ha salama salimina, insha Allahu, mana eka riwaswili harimwa ze prison, si hwesheleya mwananyasi Mwalimu Désiré, mwanantsi yakausaidiya ye maendeleo, mana hakaufanya zihazi zahe za ki garage, hakausaidiya magari mendji, hakausaidiya ula mwendo wahe ntsi, sha mal asafi eze ntsu za mwiso zinu, hadja hakaurongoza yezi ya ukana eze ndrongoo zidjiriyo pvo ntsi dju, kaitsi namna, tsi djau bwe sirikali, tsi djau raisi wa daula, tsi djau mawaziri watukufu, mwaritrendeya, sha mal asafi hunu yezi, waono ha dzitso litso djema wa mrenge wa mhantsi yapvo, ndapvo ngaridjo kana wetsi mndru ya hiba, wetsi mndru ya viole, wetsi mndru ya uwa mndru, sha woyi mndru yakaudailiya ye mwanantsi, ne maesha madziro yarema pvo ntsi dju, yapvo mndru hama nduwo, si wandru wa ukana rimweshelee, na haini makati ridjo waswili harimwa ze nyido zinu, ngaridjo umwesheleya, mana hakausaidiya ye ntsi mva mwindji harimwa ye magari, hakausaidiya ye ekonomi yahe ntsi, yapvo hata mpaka ndapvo ngaridjo wonana usiku undrwadji. Ze djamaa pia salam, ahsantum wa ila lika.